Shalom, horas madihita saluhutna di hamua kadamang dohok dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata nitu hata jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe jamita di parpungwa bodari ujung tahun 31 Desember 2020 imana tersurat di buku Heber bidu 10 ayat 20 rodi ayat 20 sada. Ibrani 13 ayat 20 sampai ayat 21. Dohot topik di ibana mahasangapon rodi saliling ni lilingna. Bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Hujaha madihita sonoma di dok hata nitu hata. Alai debatasi pardami na manugihon sian akanamate si parmahabulun ni akabiru-birui marhiti-hiti mudar ni padan si saliling-liling nai ima tuhata Jesus. Iba nama patauhon hamu dinasa ulau nadinggan mangulahon lomoni rohana ai dipatupa do di bagasak kamu natau lomoni rohana marhiti-hiti Jesus Kristus di iba nama hasangaponi rodi saliling liling na. Amin. Ima hata nitu hata di hamua kadongan saha porsiaon di patau tunasa ulau nadenggan diperlengkapi untuk segala yang baik. Om masada pesan nabui tabuat taputihi siatur pukon. Tentu molo didok di patau manang diperlengkapi berarti sebelumna dang na tahu hita. Dang na lengkap manang sikop hitaon. Yesui siat dirita sadiri pe dari sononya memang dang na tahu hian hita. Dang na lengkap hian hitaon. Molotung tahu pehita saunari ba na dipatau Tuhan ido. Molotung pe lengkap hitan waeng ba na dilengkapi Tuhan ido hitan waeng. Jadi sotung adong rupani na margijang ni roha manang nama dok alani guguku manang alani usahaku do asabuyau songonon. Sotung molotung hebat pe ibana na dipahebat doi. Danga dong jolma na hebat siat dirina. Danga dong jolma na terlahir hebat. Molo tapahobar nuaing tu ujung ni taunon dohonot tama na dipatau Tuhan ido hita ubahin na bui tol hasaha rodi ujung ni taunon. Tuhan ido na mangiring-iring pardalanata asabui hita sahat tu ujung ni taunon. Anggosian gugutta dohot upayata sadiri tuk sotar bahed dwe. Sialani i dohonot tama di iba nama hasangapon. Rodi saliling ni lilingna. Isarani motor manang mobil akamang dohot tamu inang. Tuk sauli-uli ni mobili. Manang saarga-arga ni mobili. Molodang adong nama buani datung tu diai. Di tempat dwe torus. Laos mobil namar merek Lamborghini, manang mobil Jaguar, manang mobil Mercedes petahoi. Anggo swadong na mabuani di tempat doi. Songoni donang hitaon, sa uli-ulita, sa arga-argata, molodang na dipatau Tuhani hita, manang molodang na dipataru Tuhani hita tu ujung ni tahun 2020 tulun, datung nasahat hita tu son. Memang buido dohonota manang dohonon ni nadi barupani patudo mardalan patudo na mangalaka. Tohomay alai moloso di patau Tuhani si majojak mi mangalaka boha bui i mardalan dang bui. Alani say tadok mamauliati tu ibana na patauhon hita di sudingulu taon. Tadok mamauliati na patalhason hita sahatu ujung ni tahun 2020 tuluon. Dang apala sadia liling nari salpuhonot tamataunon.
Alani unang lupa hita bersyukur. Hama kadongan molo tadok nakit Tuhanido na patauhon hita sahatu ujung ni tahun 2020 tuluon laus imatong nang pangiduata saunari. Asa ibana na patauhon hita mamongoti tahun na baru tahun 2024 si pasahaton ni Tuhani tuhita. Patau maau Tuhan mamongoti tahun 2024 na naingro. Sai ima rupani pangiduata. Hama kadongan tuksuadong do na menjamini ngulut tadi tahun na naingroon tahun 2024 na naingro. Ia sohola jaminan nasihat Tuhani. Boha, adok siak kitaon na memastikan nguluna dang mahua tahun na naingro. Asa tinad darupani. Danga dong yate. Molo adok pejol mana mencoba menerawang meramal tahun na naingro, tahun 2024 na naingroi, daholan sura-sura sabing dwe, ramalan sabing dwe. Boy dodohonon ni halak gapa-apa tahun depan. Daksala molo di doksong ni. Alai tuk suadong do na menjamini kita dang mahua tahun naro gapa-apa. Jala sebaliknya boy dodohonon ni halak banyak apa-apa tahun depan. Daksalai. Alai ipe dang adong nabuy menentukan godang apa-apa tahun naro. Kecuali rupani disengaja diciptakan keosate. Boido marmacam nataparsita tu tahun nanaing ro. Boido gudang resolusita tu tahun nanaing ro. Dak salai. Alai tayong mapadohan na madok, manusia merencanakan, Allah menentukan. Manusia punya bisa, Allah punya kuasa. Molohala Inggris rupani madok, man propose, God dispose. Saur do itu hatan na madok, rohani jolma marsakap dalana alai Tuhan jahubado na patotu lakana. Ima natar surat di puda saplonom ayat siye. Hamua kadongan saha porsiaon. Di patau Tuhanido hita saluhutna. Tuhan memperlengkapi kita semua. Molo di paluas Tuhani hita sahatu ujung ni taonon jala tuta hirim luason na hita bongot tu tahun na ibaru tahun 2024 na naingro dang na somar tujuan Tuhani patauhon hita disi maceta kasdo sakap ni debata di bagasan nguluta molo di patau Tuhani hita nuaeng nang sugut sakap ni Tuhan na parjulu disi ima asa taula na dinggani melakukan segala yang baik. Mangulahon lomoni rohana marhiti-hiti Yesus Kristus ido didok di bagasa turpukon diperlengkapi untuk segala yang baik bagi sesama tentunya, yang baik bagi bumi ini, dan pastinya yang baik bagi Tuhan. Jadi dakolan nadinggan diau manang nadinggan holat tu dirita nadinggan holat dihamu dao. Yang baik bagi sesama, yang baik bagi bumi ini, dunia ini, dan pastinya yang baik bagi Tuhan. Nunga di patau Tuhani hita di akka arinaw salpu patupa akan nadinggani. Ikon taparhatu tudui. Udutat tadope patupai tu arina naing roon. Molo asi rohani debata tapatupa mai jala tarpatupa hita dui. Alani dohonot tamasongon hata ni detai na dibukuede 730 sai patau maau Tuhan. Sai patau ma diriku ale Tuhan. Papa tarhon hinau libi Tuhan. Suruh mato dimi saor turo haki lau papa tarholong mutu dongaki. Ima didok hatanya dete. Molo di ayat 2 dipatau hita patari parhon
basani Tuhani tu dongaki tu dongata. Di ayat tulu di do dipatau hita laho patadaho dirina tu dongatai. Jala di ayat opati di do dipatau hita bain yas hata dohot parangeta. Ima di do di buku edete. Totu tujuan na paduahon akamang dohot tamu inang ima asamar sangap guarni debata. Jadi molo dipatau unuaing saya itu diperlengkapi Tuhan. Totu asamar sangap do guarni debata marhite nguluku marhite ulauku. Asamar mulia guarna. Alani di ibana mahasangapon rodi saliling ni lilingna. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Sai pauratom may di bagasan rohanami. Asa di parbuihok katami parbue na denggan parbue na tonggi. Jalo matangiang nami. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.